Hello guys, welcome back to my new vlog. Aji bi notun video ekta ani ase. Aji toh moi la kheti te ahi na ase. Etu sal dhan laga la kati bole ase aji. Toh moikhan kinika katibo etu khan dikha bole ase. Toh last tak video toh skip nakuri na sai thakibi. Sabi dhan toh sob paki kena ase. Aji etu khan katibo. Moikhan ekjon duijon etia etu surrounding kati ase, ena hoina etu khan kata piche te etu khan sapha kuribo, kile koile etu din bhor yate kam kuribole ase. Guys, etu surrounding toh kati dishe, ena hoina etu jaga bi clear kuri dishe. Etia yate etu banana leaf khan lagai ase. Din te toh sun bi mare aro kitiaba toh pani bi gire toh etu para shade banai ase. Sabi, etia toh manu khan bi jama kurina ase, madad kuribole aha khan. Sob milai na moikhan around 70 nishina jama kurina ase. Toh kunuba dhan kati ase, kunuba yate. Sabi guys, moikhan jaga te toh dhan toh ena kate de. Ena hoina etu kati kena rakha toh aro shed banai na thaka tate collect kuribo. Aro yate kokai khan aji karne cook kuri ase, sabji khan banai ase. Aro etu toh didi khan aro aunty khan bhat banai ase. Aro sabi guys, moikhan dhan collect kura toh yate jama kuribo, ena hoina ena thing para chababo, aro dhan khan toh alak ulai dibo, aro ghas toh phekai dibo. Chokra khan sob jama kurina chapai ase, sabi. To guys, etia moikhan chapai thaka toh khatam hoishe. Ena hoina dhan te etu chutu chutu letera khan, ghas khan thaka toh ulai di ase. Etia toh rest kurina aro tin la bhat khai ase. Sabi guys, dhan toh sapha kuri loishe. Ena kurina etia toh kiman din ulabo, etu sai ase. Dhan toh aji lui najabo. Ini ek din dui din nishina rakhi na lui jabo. Etu karne yate ani kena rakhi ase. To guys, dhan toh etu ase. Khatam hoishe, ena hoina etia sob milai na 83 din ena hoishe. Laga time te toh 2 din lagaishe. Aro etia kata piche te 83 din ena katishe. Sabi, aji kata la toh etu sob pra katishe. Ena hoina dhan kati loile bi aro etu pineapple khan lagai na ase, toh kali porsong etu bi sapha kuribole ahibo. Toh aji karne video toh eman hi hobo. Aro bi video notun ani thakibo, toh channel te notun ase koile subscribe kuri dibi. Ena hoina etu video bi like kuri dibi, share kuri dibi. Ena kurina support kuri thakibi.